Neli Bini Seven alo, arni kangsam birta thanbang Sami Brismai Tissopi, non birta thepi pen arju-ik tha. Niphai 25, 2024 arni Borlangso Langming Terang arong mesen pen Christmas sai kapachun pon. Nilip number 25 constituency kaparlo Borlangso Langming Terang arong along mesen pen Christmas arnam aphan kiru karcho ajai mek kecheng pen kejut an mei kachepahemphu akehai Sir Waisong Terang Pastor lapen Sir Kamson Killing Assistant Pastor alanglitum pensi mondoli along klembangphu atum kedo-an church ahem kapangthir nangji, arnam akam alan an sitame ahokpet pen kekroi nangji aputhak mesen pen alangli Pastor Waisong Terang pen jumesen alam thanponlo. Thanbang akehai Joysing Terang pen arnam aphan ahokpet chehodai nangji ining kachepangthir pen kiru karcho nangji, dhorom ajakong ko-an pensi keklemsi arnam iphan karjong ekipajok nangji ma pusitame klardak pen thanponlo. Klimsomar atum pen sitame Bible kaporhi pen kethekser abangphu abangphi aphan Hemphu Jisu amen en pen alanglitum aphan nong-e pi pajirpon. Lunjir kekan mondoli pen nimarli atum pen sitame jumesen alunjir lapen kekan sitame paklangpon. News Desk Report, B News 7. Non birta angton pen arju-ik tha. Pini Christmas arni, Jisu aje arni. Pini ningrong arni, ejang kelong arni. Pini Christmas arni, Jisu aje arni. Pini ningrong arni, kejok kelong arni. Adon adon chiklo longso, meksi alam pedo. Ilung tikang mirdong prakso, jodun ekiru karcho. Pini Christmas arni. Niji meme adim, mate ningoi meme adim, thangta kalidet adim sitame, alangli sang ko na. Atheke adim amatsi avelo, adim keme ke ko ahem ko manglo, doji le putak ke channel bali yang bai. Hala daksi alangtum abang ke adim abang, dak ta kene nok putak, sudah no, dak ta choklo, alangtum ning chipangsam kasi, alangtum chainong aroi lo, Jisu Khristo amahang kethekdam nang. Atheke kecheng mate alangtum ke daksi kedo lapu aphan kali. Lapen lason heno, ne Christian atum adhorom, mate akachiki arnam atum kedo adim lo, lason aphan kali. Pipon ma pulo tangte, kechak abang pulo tangte, methang arong arut kali tangte, akaprek adim mate hadak dobom pulo tangte, kepathiji aphan mate kepabirji aphan si akemang dokok. Kolang the pen apotsi, kedamsi, apor nangkechok apotsi, jirne kok adim sitame chechang nangkok. Lapen, lapuson plang nangji pu, hastro along apran pen kamunchi tang dokok apotsi. Kepaplengji aphansi, chainong arong si, Jisu Khristo ke. Kekele atum bang khamdam ta. Alangtum ko madaksi, humri damlo. Lapen hadak le rok pen halatum ke ongdung. Ser ejum aphi kena bujina jang tu an si polsi aphi tilo pen alangliphan ardom tang tu. Lasi ningkan hini lo, neli mo pen matha lo penang ke ken idak. Uma mane koson mala si matha lo sitame, kachirun kachire ke-ong, lapen tangka poisa kiri avar tangka de ke-ong, pen apotsi neli abang sola ma ningje idak ko, matha lo sitame alam ai si mangko na. Chuneng, chuneng si kiri tu pen polo. Thekere bang athom atum, Ongdung akirti le pachipon aso abang tha, pini ilitum kachingrum atum ta, Jisu Khristo amahang kethek, ning arong kechipi asi isi adam kechipi nangji akenangsot. Nangta ningje bai ri lo maso kama tepono. Pining abangke, pasai, kita duri, pen ako, school osomar kecharli atum cross pi, pi, pen dak. Aphrangsi Arnam aphansi akiro pilo. Pen Nangkalbi Baptist Association, angbong nelitum Borlangso Baptist Mondoli lo. Pini ningkan suri ra, ningkan ingkoi ra phli kechok Christmas celebration pati longlo. Athema nelitum dak Borlangso Baptist Mondoli members do-an pen, lapen ke kadokave kachingrum pen. Lasi Jisu Khristo amahang kethek alam ahut, labangso alam itum chokha speaker pen dam pen ta itum than thanlo. Labangso alam aphuthak ako kechini alam pen kethanji do neli. Pastor hoi pen si alangliphan ako kepo neli non amat, Borlangso Baptist Mondoli along ke neli pastor ahorsi enlo, neli men ke Desa, neli ko ke Terang. Neli kan neli an tam neli ko. Neli klembom. Labangso alam neli methang anghor alam ke neli lang si thanchotlo. Ata pini neli chokha, speaker lo, hala dak chokha, tulong ta dotanglo, lasi alang thanta pini, piningjeji dolang, pini datang thanchotlo. Aphrangsi nangli men chethan tha lapen nangli ke, kopi asai si non labangso, dhorom along keklem pon ma labangso asai. Choro pilo. Neli men lake Joysing lo, neli pur abang Terang lo, lapen non amat nelitum dak methang church along neli church evangelist akam si non, klem ponbom. Lapen pini dak nelitum Borlangso Mondoli along dak Christmas katalon along ke, Arnam alam kethanji aphan neliphan invite si neli tuve lapen pini apor anta neli Arnam alam kadokave neli men chethan longlo, ning arongpiklo, Arnam aphan kachorolo lapen Arnam aphan choropik nangji, nelitum amondoli hemchar hemplak kadokave keduk der arat aisi sitame kechoklem kechodam kachiri kacharlan along pangten aphan ahirjume pisi pini aning arong pen mephun me-et pen Arnam aphan kiro karcho katalon longpo. Kadokave amen pen kotan neli Arnam aphan sai kiro kiro neli nangliphan nangchorolo media nang sitame por kachipi pen kevang pen pini nelitum ahumas along nangchetong pen pen nangtum lam kethe ni kachethan longpo, nangphan pen neli chorolo nang jam pilo pasang. Tangte pini birta ke la-ansi ingtonikoklo, dome thakme kurvangthu, kardom.